Santa Fe. Morning walk कसरी गर्नुपर्छ? बुवालाई पनि गर्नु भन. ल बुवाले छोड्यो Santa Claus. र फिलहाल चाहिँ we are on our morning walk. So morning walk भन्नाले चाहिँ we usually go for morning walk. तर बाटो चाहिँ यस्तो छ. You can see. This is actually a medicine, but we don't know के को medicine हो यो. यहाँ चाहिँ छ हाम्रो Santa Fe. Hello Sanu. You are for morning walk? You have came for morning walk? And where you went? Jungle. You went to jungle. Aha. And you saw some cow dung, yes? Cow dung? Go by. Yeah, you saw, no? No, you didn't saw. Okay, I think Juga is on the lake. No Juga. So mama चाहिँ त्यहाँनेरि चट्टेला खोज्न जानु भइरहेछ त्यो पनि अरु अंकलको बारीमा. And me too. Me and Santa will go to Riverside. Yes, where we are going, Santa? Riverside. So we will have some. But don't plug that. Don't plug that. पुरा चिसो गरिरहेछ नि त. Actually त्यो के हुन्छ भन्दाखेरि चाहिँ early in the morning हामी morning walk आउँछ त्यहीमाथि अब our favorite view is खोला. And here I saw fokfake. This is actually medicine for our throat ache, but this is not fokfake, I guess. This is fokfake. It must be juicy, but I don't think so. What is this? And this is actually fokfake, I guess. But what happened to this fokfake? Yes? Wait a second, I'm coming. Miss, it's a fokfake, no? Jungle. Oh, we cannot eat this. Oh, I thought it was fokfake. Ma khanu la. Ma kyo fokfake lai. Then it was a jungle fokfake. So Santa wants to click his photo. Can you smile, please? Okay, let's go. Come. Can you jump? Or you want to slide? Ooh. So, पाहाडमा बसेको चाहिँ यही मजा. किनभने fresh environment, clean and fresh air. Not only that, we get to come across many of those medicines that we get in the jungle or in the forest. And usually हामी throat ache हुँदाखेरि पनि we don't prefer that medicine. त्यो उयसमा फार्मेसीमा पाउने मेडिसिन हामीले we don't prefer that. त्यसको बदलामा we'll take डल्ले झार, अभिजल and that which will recover us very properly. And Ramang River. And you can see, तपाईले यहाँ देख्न सक्नुहुन्छ रामङ खोलाले चाहिँ यहाँसम्म खोदा लेख्थेछ. अस्ति ठुलो बाढी आयो नि जब continuous rain भयो रामङ खोलाले यहाँसम्म खोदा लेखेको थिएछ. But now the weather seems very pleasant. Although घाम लागेको छैन, but still the weather seems pleasant. And this is the view of रामङ खोला. रामङ खोला चाहिँ उता गएर चाहिँ कहाँ मिल्छ भन्दाखेरि चाहिँ रामङ खोला तल गएर चाहिँ दुधेमा गएर मिक्स हुन्छ. सो मिसले चाहिँ मलाई वार्न गर्दैछ आई निड टु ओपन माई स्लिपर. अस्ति मैले दुइटै जोडी नै स्लिपर बगाएको थियो नि त. सो द्याट इज द रिजन. चिसो त लागिरहेको छ बट हाउ क्यान बी अभोइड गोइङ टु द रिभर. सो we'll go to a river. It's very cold. The river seems very the water
The water is very chilled. Wow, the view. Sanam, you want to click a photo, no? First, nature. You photo. You photo. मजाले photo. नानीहरुलाई चाहिँ सिकाउँदै गर्नुपर्छ क्या खोलामा आउनु चाहिँ सिकाउनु भनेको हैन but we need to let them be on the nature. Hey, अलिकता जाऊ. Lu, yes गर. Let me click your photo. Okay, how are you feeling? Good? Very good? Oh, good. You are feeling good? मजा आउँदैछ? You are feeling cold? Okay, let's go outside. You are not going to dip in the water. Okay, this is a view of Ramang. Jubi, jaba, jubi. Okay, let's go, Sandip. Let's come out of the river. So, यो चाहिँ थियो हाम्रो खोला रामङ खोला. Bye bye. फेरि आउने छौँ हामी कुनै दिन. र एक्चुअली हाम्रो प्लेस चाहिँ हो सबसे तल जो चाहिँ पर्छ सियोक गुदाम गाउँ. We tend to say lower सियोक also. किनभने लोवर भिकमा पर्छ नि त. सबैभन्दा लास्ट स्टप नै हाम्रो सियोक भ्यालीको सबैभन्दा लास्ट स्टप लास्ट भिलेज नै हाम्रो भिलेज पर्छ. टी गार्डन एरिया पर्छ. So we are from lower Siok Gudamdura, and we have a beautiful view of Ramang Khola, nature, tea garden and everything. And last ma चाहिँ के भन्नु छ भने हिजोअस्ति त्यो हाम्रो टी गार्डनमा चाहिँ बोनसको पुरा केयर्स चलिरहेको थियो नि त. एन्ड बोनसको पुरा केयर्स चल्दाखेरि चाहिँ आई कुड नट अपलोड एनी भिडियो किनभने म अब त्यस्तै प्रोफेसनमा छु नि त. मतलब प्रोफेसन भन्दाखेरि पनि आई डोन्ट युजली गेट टाइम. अन्त त्यही कारणले गर्दाखेरि चाहिँ म त्यही Saturday, Sunday पाउँछु. त्यो पनि Saturday, Sunday पनि was engaged due to some of our professional reasons. त्यही कारणले गर्दा we could not make any video. तर पनि we are very happy to listen that our tea garden workers are getting 16% bonus before Dasera and 4% bonus in the mid of Dasera and Diwali. And we are very thankful those who have supported it. हामी चाहिँ almost घर आइसकेको छ. And this is our show ground. मम्मा र सन्दीप चाहिँ एक चक्कर लाउनुहुन्छ नि त. एक दिन मम्माले 2 चक्कर लाउनुहुन्छ. To stay healthy, it's good, no? अब ready on your mark. Ready on your mark, get set, go. मम्माले चिटिङ गर्यो. ल चिरो कसले जित्ने? चिरी म बुवाले सर्टकट लियो. बुवाले सर्टकट लियो. Who became first? चिटिङ गरे नि. बुवाले चिटिङ चिटर. के गरेको? ए ल छिटो कोला चप्पल लगाएर आऊ छिटो. Yes, and say we'll have some funny moments also early in the morning, fresh पनि हुन्छ. But it's already 8, so we need to go home. And भाउजूले के कसो गर्नुहुन्छ? भाउजू पनि हुनुहुन्छ नि त. भाउजू चाहिँ आउनु मान्नु हुँदैन. अब हेर्नु म सानोलाई के सोच्छु, सानोले के जवाब दिन्छ. We'll see that also. सानो come fast. तिमीले मलाई अस्ति के भन्यौ? आमा बिहान उठ्दैन, आमा के भयो भन्यौ? के भयो रे यहाँ भन न. त्यसो भन्छ नि त कि तर के हुन्छ मलाई त्यस्तै हुन्छ. अन्त early in the morning we enjoy a lot being us हैन. अब दिनभरि त त्यही कामहरू चलिरहन्छ नि त. But early in the morning we get time for ourselves. तर मम्माले आज पूजा पनि गर्नु भएको छैन.
8 बजिसक्यो डुलेको छ हामी बिहानदेखिको झोला खै ला बिचार मिसले झोला बोकिरहेको छ बिहानै सब्जी खोजेर पनि आइसक्यो अब 12 बजेर बेलुका केही दुःखै हुँदैन त्यस्तो हुन्छ हजुर 1 बजी न फुपू स्कुलमा थियो अन्त स्कुलमै थियो नि त अन्त स्कुलमा रिजल्ट थिएन नि फुपूको अन्त त्यस्तै हुन्छ घरको कुराहरू होइन गाउँले कुराहरू त्यस्तै हुन्छ सो हामी चाहिँ ल यतिमा आजको भ्लग स्टप गर्नेछौँ फेरि विल टक टु यो चाहिँ हाम्रो दोकान दिस आवर सप होइन कहिले फ्री टाइम हुँदाखेरि यो हाम्रै घर हो बट फिलहाल चाहिँ हामी यहाँ बस्दैन यो अन्डर कन्स्ट्रक्सन छ अन्त हाम्रो मिस बस्नुहुन्छ यहाँ है मिस ल राखेँ विल स्टार्ट अ भ्लग नेक्स्ट भ्लग with new ideas